Wadidaw, ini mobilnya keren sekali teman-teman. Ini besarnya sebesar apa ya? Banyak aja lihat ini. Mantap sekali. Ini banyak sangat luar biasa teman-teman. Teman-teman mau nge-spill bagaimana mobil ini bisa jalan? Kalau teman-teman mau nge-spill gimana mobil ini bisa jalan, teman-teman harus subscribe dulu teman-teman supaya mobil ini bisa jalan. Ayo teman-teman, subscribe teman-teman, aktifkan lonceng notifikasinya.